Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita jumpa lagi dengan saya Engineering Gagal. Kali ini kita akan membuat video cara dan tutorial memperbaiki mesin air yang tidak mau keluar airnya. Padahal dia hidup, mesinnya bagus, isi dalamnya semua bagus, tapi dia nggak mau keluar airnya pas dihidupin. Oke, langsung aja kita ke TKP. Nah, jadi gini guys, ini udah kita isi air. Sekarang coba kita colokin, keluar nggak airnya. Nah, dia sama kali nggak keluar, sama sekali nggak mau keluar airnya. Nah, cuman gitu-gitu aja dia. Air di sana banyak, ini airnya banyak, tapi dia nggak mau keluar. Sebentar guys. Nah, kalian lihat sendiri kan, airnya tidak keluar. Ini udah dikasih air, sudah dipancing, tapi tidak mau keluar. Oke guys, kita skip aja. Kita akan angkat mesinnya sekarang ya. Oke ya, langsung kita angkat aja mesinnya, kita eksekusi. Ini kita buka dulu ya. Oke, kita buang sisa airnya dulu biar gak becek, lecek. Terus ini langsung ke rumah installernya. Cuma iki kita oke, ini nih ngarep sudah diperhatikan. Di sini impellernya masih baru nih, tapi airnya nggak mau keluar. Oke, langsung kita buka aja ini. Oh, bincang. Kita pakai tracker dulu. Tidak mau.
Bisa kalian lihat bahwasanya ini nih masih baru, belum lama terpakai, cuman ada goresan sedikit. Hasilnya juga masih bagus, tidak ada kebocoran. Sebentar. Ketika membuka dan memasang ini, ingat jangan sampai salah pasang, karena ini dia katup satu arah otomatis ya. Jadi kesimpulannya di sini yang membuat dia tidak keluar itu airnya, dia kotor. Boleh kalian lihatnya. Nggak nampak ya? Atau gini. Nggak fokus dia guys, dia kotor, jadi kalian tuh harus membersihkannya. Sebentar biar kita bersihkan dulu. Kita lanjut membersihkannya. Korek. Lihat sendiri guys, karat campur lumut nyatu. Kerak-keraknya ini yang saya perbaiki, mesin Shimizu yang pakai otomatis. Air tidak mengalir, mesin tertutup, maka mesin panas inilah yang mengganggu kinerja mesin sehingga bisa berakibat fatal kencing. Oke guys, kita skip dulu. Saya akan cuci dulu sebentar. Oke
guys, ini udah saya udah cuci. Sekarang kita lap, saya itu kita pasang, terus kita tes. Ini bukan peler. Kalau peler lain ceritanya. Ya kita pasang impelannya dulu guys. Oke, terus kita mulai cek dulu ini seperti yang kotor juga. Amplas. Kita gosok dulu guys pakai 6.000. Karena dia kuningan kok bisa ada kerak ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tampang aku katro, soal cinta aku Romeo, tampang ora jadi pikiran. Oke guys, mesin sudah berputar dengan normal nih. Kita cabut, kita pasang lagi karetnya. Kalau barangnya nggak dipasang nggak bisa. Kalau masang klepnya saya rasa kalian nggak akan terbalik kalau ini masih bawaan dari pompa Shimizu, karena dia di sini sudah ada knopnya, dudukan pen karetnya. Nah, ini kurang lebih hasilnya seperti ini. Oke.
Oke guys, kita skip dulu ya. Kita ke tempat tujuan dulu. Guys, langsung kita pasang ya. Jangan lupa diisi, dipancing dulu tarikan pertamanya. Sekarang dalam keadaan sudah terbuka gini, kita tes. Oke. Boleh dilihat guys, boleh dilihat. Bentar lagi akan ngecrot ya lagi, ngecrot ya. Nah, nampak hasilnya kan? Sip. Oke, sekarang kita matikan, coba kita tutup. Kita mau naik tendangannya dari sini tuh. Oke guys, lihat. Nah, mantap kan? Jadi kesimpulannya itu dia ini di dalamnya ini kotor ya, berkarat. Dan kerak-keraknya itu harus kita bersihkan. Lihat hasilnya ini. Oke guys, sampai disitulah video saya. Kalau ada pertanyaan, ya ditanyakan aja. Jangan lupa like, subscribe, dan komen ya. Kalau bisa di share. Oke, assalamualaikum.